В селе Эски-Бурульча Карасувбазарского района с каждым годом растет число верующих. Но в местной мечети нет своего ифтархане. Из-за его отсутствия организовывать коллективный ифтар для всех прихожан с каждым годом становится все сложнее. Bizim eski zamandan qalğan üç tane köyümiz var mında. Adamlarımız camiler biraz sayın yaşlarımız olsun, qartlarımız olsun çoqlaşıylar. Ketken sayın dinimiz artay, eksilmey. Mına bizim üç köyümizde bu rusça aytayıq endi adlarını tatarca, rusça sayılay. Üç Dolinovkada 100 qoranta qırım tatarı var. Yılda caminiñ içinde iftarlar yapılay, bala-çağa çoq kele, töküle nemeler, yağlar töküle, kovyorlar bulaşay. Allahnıñ evi temiz olmaq kerek, gül kibi kovyorlar temiz olmaq kerek. Год назад жители села своими усилиями начали строительство долгожданного ифтархане. Фундамент, кирпич, кладкасы, сейсмопояс и tepedeki nemeler episi haşarnen beraber yapıldı. Özü yaşlarımız cemaatımıznen. Однако, несмотря на упорный труд, до завершения строительства ифтархане еще далеко. Остались ключевые этапы, требующие значительных ресурсов и помощи. Tepesini qapatmaq, içine qapı pencere qoymaq, утеплить yapmaq, pullı desen штукатуркасы çoq şeyler yapılacaq. Qaldı üç ay, belkim o arada areket yapsaq, штукатурка yapmasaq da, içi bitken olsa da iftarları anda yapmaq mümkün. Жители Эски-Бурульча обращаются ко всем неравнодушным. Любой вклад, будь то финансовая помощь, стройматериалы или просто информационная поддержка, станет бесценным для завершения этого благого дела. Sayğılı cemaat, köydeşler, yardım kerek. Vaqtıñız olsa keliñiz, yardım etiñiz. Qapı yapıp beriñiz, pencere yapıp beriñiz, tepeye yardım etiñiz, tepesini qapatmaq, утеплить yapmaq. Bizim cemaatımızğa da ağırlıq oluyor.